Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá ARM News Rohingyar hóbor. Añí Mastar Arkan. Aziya roibar, 3 tarík Disembor 2023. Aziyar hóbor óiye dé, Bormar military torfóttun Borma Arkanot kuro lasta do faní lasta ókkol bondó goijjé dé ítalla Rohingya musolman ókkol cóbor mazé duk fadde hálot. Bangladec rifujir kemfottún doriyar laine Rohingya zadde ítara doriyat bácedde hálot. Bangladecót asé dé Rohingya ókkololla buli Turkir hókumotor modot. Dec duniyar mazé asé dé gorib dec ókkololla buli cántir torof loi hodún dece modot goríbar boiçók. Japanor Nipa Foundationor zimadar Sasakawa Bormat sófor. Bormar decót 1027 loiyóre maramari 35 din foijjonto goijjé dé íbar mazé fañssán toónore tarár kobzar tole ainné dé hálot. Borma Arkanor mazé Bormar military loi AA loiyóre hámla óiye dé íbar mazé boro hátiyar foronor zoriya 18 bosór no fura dé endilla fuaindór moot. Borma Arkanor Butidong cóorot Disemboror 1 taríkka maramari goijjé dé íbar mazé decítta gáil óddo ar dóri loi giyé dé hálot. Aziyar hóboror húlasa. Bangladec Kos Bazar Rohingya rifujir kemp ókkolottún Malaysia zaibolla doriyar laine endilla but wagera laine zaibolla kucíc goredde endilla Rohingyar but diyan ar mote nille dé íbar mazé ehóno thaimor mazé but ekkánore tuwai no fare buli endilla but ekkánor torfóttun riport ókkol de diyó asé. Endilla tuwán boiyar ókkol baiyé dé íbar mazé but ekkán ehóno thaimor mazé tuwai no fare buli yóriyó endilla ar uggúa butor mazir torfóttun hoiyé diyó asé. Rifujir kemfottún Malaysia zaibolla buli yóre do Indonesia zaibolla buli yóre butor doriyar laine zaibolla saádde endilla Rohingya ókkol Indonesiar mazé tuli loibolla buli UN or torfóttun aros gorí zaileyó Indonesiar torfóttun ar tuli no loibó hoiyóre inkar ókkol gorí aiyér buli yóriyó hoiyé. Lamba thaim foijjonto rifujir kemfottún endilla Rohingya zadde endinore Indonesiar zobinor uore sára dito dó tokolif ór buli yóriyó hoiyé. Lamba thaim foijjonto Malaysia zaibolla kucíc goredde endilla Rohingyar but ókkolore ehóno thaimor mazé duiyánottún ekkán tuwai fadde, éçe arekkán aijjó honó hóbor no far buli yóriyó hoiyé. Ennán óiye dé Rohingya riport. Borma Arkanor mazé Bormar military torfóttun kulor lasta do fanír lasta ókkol endilla bondó gorí aijjé dé ítalla buli yóre dec duniyar torfóttun modot goríya dhai ókkole endilla cóbor do fóttor mazé gólte becá tokolif óiye dé ítalla buli musolman dukkíto kemp ókkolor mazé tará zai no farer buli yóriyó hoiyé. Ehóno thaimor mazé modot gorí ókkol zaiyóre no faredde ek macor uore óiye dé ítalla buli 1000or uore dukkíto ókkol táke dé endilla cóbor cóoror do Cótolong cóoror dukkíto kemp ezzone hoiyé diyó asé. Endilla WFP torfóttun soul wagera dito dé endilla zaiyóre di no faredde ítalla buli yóre cóbor cóoror mazé ehóno thaimor mazé háite becá beci tokolif óiye buli yóriyó Rohingya musolmanor torfóttun hoiyé diyó asé. Endilla Rohingya musolmanor dukkíto kemp ókkol asé dé endilla zagar mazé dec duniyar modot goríya dhai ókkol WFP, ICRC, Save the Children, MSF or torfóttun taráre modot gorí zaito dé íba honó thaimot wafes kúle don nan zoruri óiye buli yóriyó hoiyé. Endilla ehónor thaimor mazé tarár torfóttun beca beci tokolifor samna gorá forer buli Cópru torfóttun hoiyé de yó asé. Brembu hoóde eriyot 3000-or uore dukkíto ókkol ehónor thaimor mazé tokolif loiyóre samna gorí aiyér buliyóre yó hoiyé. Lamba thaim foijjonto dukkíto kempor mazé táke de Cópru dó, Saitwe dó, Mebungor mazé dó, Portor mazé beca beci ocánti zibon gorá forer buli Rohingya Musolman ekzonor torfóttun hoiyé de yó asé. Enán óiye de DMG report. Bangladec Kos Bazar Rohingya refugir kempor mazé asé de Rohingyar kemp ókkolor mazé Turkir hókumotor zimmadar ókkol sófor óiye de íbar mazé beca beci Rohingyar hál haliyot ocánti deikké de Rohingya ókkololla buli Turkir torfóttun hár thaimor mazé modot gorí zaibo buliyóre yó hoiyé. Endilla Turkir torfóttun Rohingyar elomor babote dó, Rohingyar dabai ocútor babote hár thaimor mazé Rohingyar fúañti Turkiye modot gorí zaibo buliyóre yó Turkir hókumotor dui lombor zimmadaror torfóttun hoiyé de yó asé. Lamba thaim foijjonto duk fai aiyér de Rohingya ókkololla buli Turkir torfóttun hár thaimor mazé modot gorí zaibo buliyóre yó hoiyé. Endilla Bangladecor zobinor Kos Bazar kempor mazé thika óiyore endilla Turkir hókumotor bajet asé de íbar mazé yó hár thaimor mazé Rohingyar fuain ókkole elom cíkka de gorí faribólla buli yó dó Rohingyar fúañti táki zaibo buliyóre yó hoiyé. Enán óiye de Turki report. Japan hoóde dec enanot Nipa Foundationor Ukada Sasakawa hoóde íba 27 tarik lóti 29 tarik foijjonto Nefridor mazé sófor óiye de íbar mazé Sasakawa hoóde íba Arkanor hál haliyot dó Bormá solodde hál halaitore cántir torof loi zoldittú zoldi bondo goríbolla buli militari zimmadar Min Aung Hlaing loi dola óiye de hoiyé de yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanor hál haliyotor bebosta beca hóraf ói aiyér de endinore cántir torof loiyóre bondo goron sa buliyóre yó Sasakawar torfóttun hoiyé de yó asé. Endilla ehónor thaimor mazé 1027 loiyóre Bormar agagurar mazé ocánti ól foiladde endinore zoldittú zoldi bondo goron sa buliyóre yó hoiyé. Endilla ehónor thaimor mazé Bormar hál haliyotore saile dóile beca ocánti de enanolla buli Dhadhor Sasakawa hoóde íba Bormar militari dui lombor zimmadar Bocó Tótoi Nai hoóde íba loiyóre yó mocuwara goijjé de éçe kaiya kaiye moiccé Arkan óite oinno agagurar hál haliyotor hotá ókkol mocuwara gorí aiccé buliyóre yó hoiyé. Enán óiye de DMG report. Bormar dec agagurar mazé 1027 íba loiyóre 35 din foijjonto óiye de Cempenor uttore endilla fañssán toónore ehónor thaimor mazé MNDAA dó, TNLA dó, AA torfóttun kobza goríyore hás ham gorí zaibar asé buliyóre yó hoiyé. Endilla ehónor thaimor mazé 1027 íba loiyóre beca beci ham ókkol gorí giyé de íbar mazé Bormar militari thaiya modé sekem 200-or uore tará tíng gorí faijjé de enanot dó. Endilla Bormar militari ókkol 400-or uore tará torfóttun beca hótom goijjé de yó asé buliyóre yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé bodda bodda mamala ól soli aiyér de, ín tarár torfóttun cántir torof loi gorí zaibo de enanot dó. Ino Mahamme hoóde tarár torfóttun 1027 loiyóre Borma agagurar mazé dhoóñr dhoóñr hádasa ókkol goríbar asé buliyóre yó hoiyé. Enán óiye de MNDAA report. Borma Arkanot Rakáin Tedho AA dó Bormar militari loiyóre zobordos boro maramari ói aiyér de íbar mazé Bormar militari saidottún boro hátiyar uddú cóñra hátiyar mari aiyér de íbar mazé 18 bosór no fura de endilla gura fuain ókkol beca beci mori aiyér buliyóre yó Arkanor torfóttun hoiyé de yó asé. Endilla Novemboror 13 tarik lóti Disemboror 2 tarik foijjonto beca beci fuain ókkol mori aiccé de enanot dó dó becá fuain dó manúic ókkol becá gáil óiye bóliyoré yó DMG hóboror máze sayang diye bóliyoré yó hoiyé. Eçé mori giyé dé eçé Butidongottún dui zon dó uttore asé dé endilla manúic gáil dó endilla becá beci manúic ókkol mori giyé dé enanot dó endilla Wasila fara hoó dé Musolman fara ókkolor Rohingyar fara ókkolor máze yó fuain ókkol moijjé dé endilla maiyafuain ókkol moijjé dé yó asé bóliyoré yó hoiyé. Endilla Novemboror 27 tarikor máze Butidong cóoror 565 zennán military thaiyam asé, ennanottún boro hátiyar maronor zoriya becá beci moijjé dó gáil óiye dé yó asé bóliyoré yó Mogor midiyattún hoóiyoré aiccé dé yó asé. Borma Arkanor máze Rakáin dó AA dó military loi maramari gorér bóli hoi decítta ókkol becá beci ocántir sámna loiyoré zibon gorér bóliyoré yó hoiyé. Enán óiye dé DMG report. Borma Arkanor Butidong cóoror uore asé dé endilla Disemboror 1 tarikor hálotor máze Bormar military torfóttun bumbari goijjé dé íbar máze decítta ekzon gáil óiye dé íbar refugee bóliyoré yó hoiyé. E gáil óiye dé enanot dó endilla fuain só sair zonoré Bormar military torfóttun dóri loi giyé goi bóliyoré yó hoiyé. Endilla gulir hátiyaror zoriya becá gáil óiye dé íbar nam óiye dé U Kyaw Zaw Leng, íba 60 bosór umor óiye dé uggúa manúic bóliyoré yó hoiyé. Endilla dóri loi giyé dé ín óiye dé Butidong cóoror endilla Saibantaya Ris Ucin Cana torfóttun taráre endilla dóri loi zaiyóre aijjó foijjonto wafes nizor górot aiccé dé nái bóliyoré yó hoiyé. Arkanor zobinor uore Rohingya dó oinno minority ókkoloré yó ehónor thaimor máze Bormar military torfóttun dóri loi zaiyóre Arkan Army AA loiyoré sásaimó goré bóli hoiyóre elzam ókkol lagai di Rohingya ókkoloré dóri loi zai becá beci zulum gorí aiyér dé yó asé bóliyoré yó hoiyé. Enán óiye dé RFA report. Dec duniyar máze asé dé gorib guraba dec ókkololla bóliyoré endilla dec duniyar kissú Musolman country dó oinno country torfóttun mocuwara goríyoré gorib decoré modot gorí zaibolla bóli Dubai máze boiçókot mocuwara goijjé dé íbar máze fáisala óiye bóliyoré yó hoiyé. Endilla becá beci gorib dec ókkolor máze duk de manúic ókkololla bóliyoré hár thaimor máze endilla tonzim uggúar torfóttun cántir torof loi gorib asé dé dec ókkoloré modot gorí zaibolla bóliyoré yó elan goijjé. Endilla Turki dó, Saudi Arabia dó, Dubai, Qatar, Kuwait endilla dec ókkol boiçók mocuwara íbar máze cámil accíl bóliyoré yó hoiyé. Lamba thaim foijjonto duk de Rohingyalla bóliyoré yó hár thaimor máze OIC torfóttun bála torika loi ham gorí zaibo dé enanot dó ICJ ttún Rohingyar bisar faibolla hár thaimot OIC ttún kucíc gorí zar bóliyoré yó Mastor Husainor torfóttun hoiyé dé yó asé. Enán óiye dé World Muslim Country NYC report. ARM News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríyo ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.